Karbi Cultural Society Tiripi Amei lapen Damrapet abitung atum pen Domahi Rong Aje along chetongdun pen kan barim akekan chepaklangpon. Sonsi Dumra Karbi Cultural Society Zone lapen Greater Guwahati Karbi Cultural Society Zone atum chepatirpiponsi Aru niphai 13 pen 15 arni an nini apharman Phongari Domahi Arong Aje Sonapur along 2023 aseng kan abaha biponlo. Domahi Rong Aje kepadopon along kejutsi arni mate niphai 15 arni Karbi Anglong aphan pen KCS Central Committee abitung atum aphan chophapon. Bangso ateng Domahi Rong Aje along alohi sarpo aman pen KCS amaiphu Chandra Singh Kro chetongdun, anparta KCS chunbang akehai Bidya Sing Rongpi, Organizing Secretary Sunil Tokbi, KCS klembang Sarkim Taro, Mangal Ingti, Dorsing Dera, Rangkumar Teron atum chetongdun pen ardi pidun. Domahi Rong Aje katalonpon along Karbi Anglong KCS Central Committee abitung atum Karbi kan barim jasemet Ritnong Chingdi, Nimso Kirung, Banjar kekan pen chenglok lun barim haihui chepaklangdun pusi birta kiripdunlong. Balipathar pen Projan Terang, Karbi Anglong Live.